Meunyoe lôn tueng hana salah. Bak ceurapée salah. Lapan itamah seumayang. Iceuramah lé seumayang sah sijeuem. Jadi, ipeuhabéh watée keu ceuramah. Di ureuëng pih han geutueng lé imum awak dayah, harus imum impor di Mesir, kana hafé. Nyoe pih bingai droeneuh. Hana hafai Quran, baru tu binéh Bukit Barisan keudeh ngon dua ureuëng imum. Anggota hana pakai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn, fi ayyi makan, pada kesempatan ini kita akan membahas kembali tentang bilangan daripada rakaat salat tarawih. Karena sebentar lagi kita akan memasuki bulan Ramadan. Dan hampir saban tahun terjadi perdebatan terkait rakaat daripada salat tarawih tersebut. Menurut Abu Mudi, rakaat salat tarawih 20 rakaat, maka yang mengerjakan delapan rakaat adalah bid'ah yang mengingkari ijma. Hanya ceurapée-ceurapée nyang beu-o dan bangai nyang salat delapan rakaat, ungkap Abu Mudi. Kita lihat video Abu Mudi selengkapnya. Tarawih 20, bak Nabi phon, bék deungoe-deungoe Nabi seumayang lapan geutamah rumoh, tutup bak baju keudeh. Dalil Qulyubi, Qulyubi. Jabir nyang riwayat lapan teulat datang. Malam 27 geujak, sedangkan Nabi geuseumayang lhée malam, 23, 25. Jabir teulat trok malam terakhir, malam 27. Wa kanal baqi minha samaniya rakaatin, kheun Qulyubi. Tinggai lapan rakaat teuk trok Jabir. Berarti Nabi geuseumayang 20. Maka lôn pakat droe-droe mandum bék awai gob kheun ureuëng seumayang tarawih lapan bid'ah. Ma, mungkin awak nyan geutanyoe 20 bid'ah. Ma awai-awai inoe. Dali na bak lôn na buku. Ma ijak ureuëng awak nyan beungéh keudroe, ijak bak Abu ju keudeh. Ideh bak pintoe putroe. Na payah jaweueb kitab lé inoe. Cuma nyang teungoh lôn mita jinoe, karena ingkar ijma, apakah daruri ataupun tidak daruri. Nyoe daruri, kafir. Nyan teungoh lôn keureuja inoe bèk, kibreh hana piôh-piôh ilèe. Nyoe gohlom trok bak jeuet kheun kafir. Nyang bid'ah ka jeuet, ka pasti. Jinoe cara ipeungon ureueng, na meulasah di geuniréng rumoh lôn di Batoh. Lapan itamah seumayang. Iceuramah lé seumayang sah sijeuem. Jadi, ipeuhabéh watèe keu ceuramah. Di ureueng pih, han geutueng lé imum awak dayah, harus imum impor woe di Mesir, kana hafé. Nyoe pih bingai droeneuh. Hana hafai Quran, baru tu binéh Bukit Barisan keudeh ngon buet bak imum. Anggota han pakai di, nyang keu Mudi inoe latih cit hafé, tapi lheueh tamat mahadi. Karena lheueh peuet droe. Dari awak woe di Bogor, ka jeuet keu guru di Mudi inoe, ka ipeurunoe ureueng laén nyang ka tamat mahadi untuk hafai Quran nyang tem-tem mantong. Keuneuk calon imum tarawih ukeue, ha, ipakai. Ipeugah inan, nyang riwayat lapan Aisyah, nyang cara ipeungeut. Nyang riwayat 20 Umar, cuma kan soe tacok tanyoe. Nyang tong Nabi kan Aisyah. Umar kan jiôh sahabat nyan cara i-PLP. Itanyoe tabunoe itu. Nyang riwayat lapan Jabir, teulat trok, geuteumé hanya lapan rakaat. Sedangkan ureueng laén 20. Keu dalil na hadis shalla bihim isyrina rakaatan. Oleh Baihaqi geuanggap laén, maka geudukung dengan ijma. Sepakat para sahabat, sepakat para tabi'in, sepakat para tabi' tabi'in 20. Gadôhlah lapan. Maka tacap laju dengan bid'ah. Karena Nabi 20 seumayang. Baki. Darul Falah, Al Falah masih sendiri kalau bakat lagèe nyoe cit. Ya, guru, kinoe pih lagèe nyan cit. Hai, dah mantong. Dikit hana beutôi jai taleueng. Hana muktabar abad ke-11. Hana. Geupeugah ubé buet. Jabir ureueng saleh. Bèk lagèe tanggapan si Purè. Ipeugah lôn, peugah Jabir jak jép kupi pane na. Nyang lôn peugah geutanyoe. Lagèe geutanyoe, woe bak ceuramah jak jép kupi peugah haba hinan. Jabir lagèe nyan cit. Oh, geuwoe seumayang. Dan Nabi geupeugah-peugah, "Kamoe seumayang lapan, kamoe seumayang lapan." Padahai na cit ureueng laén kamoe seumayang 20. Meunyoe lôn peugah hana salah. Bak ceurapée salah. Hai nyoe kan, lam kitab geutanyoe pun geutuléh. Tapi geucok berjamaah. Ba sagai geucok. Samaniyah hana geucok. Nyan ureueng carông. Trok bak ureueng bangai baru iteubiet lapan. Bak ureueng carông padub kurun. Masa Nabi, masa sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in. 50. Hana geucok keudali rakaat hinan. Ba sagai geucok. Maka dalam kitab geutanyoe beuet, nyan na. Di antara seumayang sunat yang disunatkan berjamaah tarawih, dia nya 20 rakaat matan. Nyang na. Watée lam syarah, "Shalla bina." Ho lôn buet ilôn, bahkan 20 dari lapan. Dudoe berumpung. "Shalla bina" nyan kon samaniyah. Nya nyang geucok bina keu dari berjamaah ba musahabah. Maka hana pendapat lapan jameun. Jadi hana terpaham keunan. Nyan ban ulama awai nyang cara. Lheueh 1000 thon, 3 thon, 1000 keupadum nyan, timoh lah pendapat lapan ka dikalon hadis nyan lé ureuëng bangai. Beuo tamasok tu, bangai wal beuo. Itulah dia saudara sekalian Abu Mudi Samalanga mengungkapkan kenapa tarawih harus 20 rakaat. Karena berdasarkan dalil Qulyubi, salat tarawih harus 20 rakaat, karena yang mengerjakan lapan rakaat adalah bid'ah dan sedang ditelaah lebih lanjut. Abu Mudi mengatakan bahwa banyak kalangan yang beuo dan bangai yang memutarbalikkan fakta sehingga mengatakan tarawih delapan rakaat. Mereka memanfaatkan waktu sebanyak mungkin hanya untuk berceramah ketimbang salat tarawih 20 rakaat. Abu Mudi mengatakan, jangan terpengaruh dan jangan terpancing dengan isu-isu daripada kalangan yang kalangan tersebut adalah beuo dan bangai menurut Abu Mudi yang mengajak orang-orang untuk salat tarawih 20 dengan memutarkan fakta-fakta yang ada. Rakaat tarawih ini kebanyakan ulama memang dikerjakan 20 rakaat. Apakah mengerjakan delapan rakaat itu salah? Itu sudah diungkapkan oleh Abu Mudi dan juga ranah daripada ulama-ulama yang membahas terkait hal ini. Tetapi itulah statement Abu Mudi, tarawih harus 20 rakaat, tidak boleh dikerjakan delapan rakaat. Sekian saudara sekalian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.